ngasi phongkhiba tongan ba manipuri se phongsing digi maruibi ipausing myamna thamjagi ahanbada sanaleba pauksi digi lakhusaraga popi pambi yanbada yaoba VDF ki personal amathi ba khangdre Sandil district ki 5 civilis ki area da su park sana popi tharamle Indo Myanmar border gi 5 civilis ta popi pambi yanba sakhibda yaokiba VDF personal ama mangkhre amasum SDPO Sandil na lusing Sandil Police, Kaksing Police, Forest Department na Narcotic Bureau ki apun mati mamana Sandil District ki manungsan ba Indo Myanmar border gi 5 civilis ki area tha sigi taraga trukti gi popi yan ba sakiba dru yaw kiba VDF personal ama mapam khangna mangkhre ngasi pawba thibi gi thaba yamna kan sa thari haidi mapam khangna mangkhre ba personal adudi ningom premananda kawi ma ki VDF number 706 ni ma hauji thobal district police ki makhara singkham post posting tapne hari mafa maduri ki phangwa pawam ki matungina tha sigi kun gi numidang phawbadi mayam punna saksa bahoba yarongke madugi matung digi ma urakta badigi thiba horakhibani mangkhriba personal asigi imungi miyoi singchu mafa maduri sangchilaktuna hauju thibu humbi ki thabak yam kana sathari tha sigi taraga turukti kunga mathoi phawba sathagada ba popi pami yanthat ki drive aduda saru yaruna ba thobal police ki personal humdra gi list ama thobal SP education rakhobizamna tha sigi taraga manga da order thokpada mangkhribe en premananda sis yorakpani makoi punna tha sigi taraga turuki ayukta sapikarong police station report tawraba matung drive adu satakhibina hari amarumda Sandil district ki manungsan Indo Myanmar border lediba 5C village ki area da su park sana popi tharamle Popi pambi mayam asi puna manghanbada asob force amadi matam sangane hari ACF Sandil and Munal thadorok basirolamagi matungina thasigi taragani to the Consumers Affairs Minister L Susindro Mitaina lusinguna aerial survey pangthokluraba matungda state government of forest police NAB yauna satharakhiba joint drive ngasi forward Sandil district ki kul taraga mathude tharamba lokpe yaraba popi pambi puna lam acre Samga kulom yanthatuna manghan bagat natana popi thabda sijinana ma loksang kuntra rom su mai thadoktuna manghan khre hauju phawri yanthat khriba popi pambi singa sina sarokna kani kg lisingani ga songwa rom di puthuklam gani hari sirol sina makhatana hai survey edu Sandil district popi thaba kul taraga humdoi pirakpi gi manungda khulani langpi court amadi laijang khuldari sahi ani ahungi mamangna popi pambi tharamba natana haujumaki oina anoba popi pambi thabi khudam phangide aduma pulaibuk thibide 5C village ki area dari park sana popi tharamle mayam asi punna manghanbada asoba force amadi matam sangani popi pambi singsu aso pisak nairiba maramna yanhapada su awaba moiri manipur gi popi thariba khul singi mahoksa gi akoibagi phiyum asuki matip uning singsininga hoiri umang kokthuk tuna mangan takan khrabanina matam khragi matung dari ising phangdabagi awaba mayuk naragani amadi thum yauna makal maka gi chemical sing sijinabana khudaki oina manama sing amadi uwa thabasu yakhiroi maramisa Sandil Susampur amadi Kangpopui district natana lemhauriba singi district singda ekhoi punna popi thaba thingaudrabadi Manipur tungda marubumi amu oirakpasu yai haidi haujik popi lokpa horakpa matam oibana popi pambi yanthatpagi khwaidagi matam sangi matam khra leirabadi popi lokhragani maramisna Manipurbu marubumi oibadigi amadi anisuba golden triangle oikhidringai singmi tami ekhoi puna hotnaduna popi plantation digi imalebak Manipurbu kalhausi haina sirolsina suma khatarakli atopa pawmana memari refugee ohumna nanthokuna senkhre Susampur district police na pharaga satababana mandap hang temporary jail thamlakhiba memari refugee ohunga se nanthokuna senkhre police tagi phangwa pawgi matung ina nanthokuna senkhra memari refugee sing ohumadudi haukiba sai english singani kunga mathogi april thada phaba memar dagi Winminte say kungani pat apokpa tharsa say simakta da phakiba winneng thon say kungatret amadi mamang say english singani ga kungani thugi april thada phaba biaka say taragatre apokpa usawelini haukiba say ani homasida mema romnegi sangsilakba miyoi samga kulom Susampur police na fogatuna tungan temporary jail sing da thamduna lakti Kobe lesat matam na sumiyoi khra laikidaba su yaukhrabani ngasi mangkhriba miyoi hum adugi manungna miyoi amadi local gi lot ningthina ngangmanga miyoi na su pausna makhatari atopa pawmana mo mitai pangal singu schedule tribe status tana na warep lokre Manipur khundariba mitai pangal furup asi constitution gi ngaksel makhada hingjaba yana ba masum sakta mangandana thambina bagidama schedule tribe status pinabina ba Laingang tataksin na bangasi pangtukiba mitay pangal singgoy ba asaw ba miyam gi mipam na warib lakre
Mitei Pangal Sidul Tribe Demand Committee na sinduna Imphal East ki awa ground na pangthukiba ahanba miyam gi oiba convention na kupna khanaraba matungda tungan ma warep mari lokhi ngasigi mi phamaduna lokhibu warep singi manungda Mitei Pangal singasi Manipur gi mutkiba yabagi akiba leiraba yelhomi oina leirakpana maram oirka masagi saktam kanjaba ngamnabagdama Indian Constitution gi makhara ngaksel gi thabak sangsinwa tangai phadaba leirakpana Mari Lenaba authority singda Mitei Pangal Furupu Sidul Tribe status pibinaba akan mamongda takshinba hainiganaki. Mi pamaduna Mitei Pangal singasi lengak lon kunai lon sitmi lon amasum satnakang lon kya asida kai tharakpigi piba mamada lakliba asina maramoiraga Mitei Pangal amasu Mitei Pangal gidama awaba saruk yaminariba miyamna hauji kai tharakliba saklona singak selhongna ba amasum punna kanminana bahonabada warep lokhi. Mitei Pangal bu Sidul Tribe ki lista salana bagi thabasi Mitei Pangal Sidul Tribe Demand Committee na sinbagaloina committee na sangsilakpa thabak thorama masum khongjong khudingmakta Manipur leiriba Mitei Pangal singna asan mirai naidaba mongda mateng pangminana ba hainasu waret lawre hari ngasigi miphamaduna tungan furuk mayamna khundaba lamnam ama oibna Kanglup Furup Kudima si magi mipaini oiba thak yaure hena khannarakpagi tangkak yaurakpana maramoiraga Manipur khunda minariba miyoi Kanglup Kudimak amaga tathok tasin taunaraga pulap nungsi sananaba puraknaba honaba haina warepnaki ngasigi convention adugi matangna Mitei Pangal Sidul Tribe Demand Committee gi wangangloi Masud maibam hai Mitei Pangal Sidul Tribe Demand Committee na sangsilakliba khongthang asi mapungoina lamdam asida khundariba Mitei singi Kungul mangkhibadagi kananaba miyamge bu wakhalon adu lawnaba honabani Mitei Pangal gi puari khangdaba yaurib singbusu takpibigi matam yaure Mitei Pangal singna kumja English singa niga taraga maridagi Mitei Pangal singa si karamba thakta leiribagi haiba khangnaribani Manipur gi Mitei Pangal singa si sel thungi phiba mahi masing tamba mapalam gi sapu kya gi saithing sauna nangli Manipur train yorapa masum Ek is policy lakpa matamna Mitei Pangal singi khudong saba kya mangkhigadauribadu yenglaga masi pangthokpanaki lamdam asida khundariba Mitei Pangal singasi phijet chakchara yumsa kaisada satna lonchatta sap manaribani adubu ngasidi hagolagli mirol sina ipu nat ki satna kanglon kya mangsilakpa matam gi oina lakpa social media na miyamu humnuna purakna bohna ba yaudabnati lamdam asida leiriba Mitei Pangal amasum Mitei singasi lupkhigadoriba hi amada tongbaga manari maram asina aikhoibu tung koina ngak sienna thamna bahonabada constitution gi safeguard sing mathau tarai maram asina miyambo constitution gi pathap amagi makhara ngak selana ba khongthang asi lokhalapane hari mangna hai Mitei Pangal singasi ningthauna ningol thajaduna makogi sadang nauda oina lapane Islam laining sasarabasu Mitei Pangal singasi Mitei singnigi satna lonchat kya tamlaga lamdam asida khundarakpani kanagumana mapalamdagi lakpa miyancha singumna Mitei Pangal bu ubibasi tawbigano haina spouse ta phungdorakli makasa tharapoina to papom officer taraga mathoi ko na IPS ta promotion pikre Manipur police ta seniority gi tangda matam sangna sayenaba laktuna Supreme Court phau yokiba case ama court asina hokiba kumja English ngani ga taraga mapan gi November judgment ta khraba matungda thasi gi taraga mapan Ministry of Home Affairs na order thoktuna MPS personal taraga mat IPS ta promotion pnkre India government ki Ministry of Home Affairs ki joint secretary Anand K Sarana khuyek pidnu thadorakwa sirol gi matungina Indian Police Service Appointment by Promotion Regulation 1955 ki matungina Union Public Service Commission gi thasi gi mangada mi phamama pangthoktuna Manipur gi MPS officer taraga matoi sibu Indian Police Service ki hangma phamsing adu mention na ba promotion pikibani promotion asigi dama khangalaba personal sing adu di kumja English sing ani ga taraga turuk ki select list gi MS Joyce Larem Mawi M Rajan Singha L Ngariang Thang S.H. Yogeshwar Sharma S. Sumarji Singhani kumja English singani ga taraga mapan gi select list gi M. Mobi Singha kumja English singani ga taraga nipan gi select list gi L. Deven A. Gyanashyam Sharma Hai Sitaranjan Mangkhojan Kipjeni kumja English singani ga taraga mapan gi select list gi K. Ajit Kumar Sharmani adomina makoi taraga matoi sigi manungda personal kharadi mangjomna thabak gi retate tawkraba maramna officer manga khaktamak direct promotion tawgudori hari makoi manga adudi MS Joyce S.H. Yogeshwar Sharma S. Sumarjit A. Ganasyam amasum K. Ajit Kumar Sharmani hari panma yabde Manipur Police ki direct MPS amasum promote MPS singi
Marakta seniority ki matang sa yana palakpadagi haukiba kumza English singa taraga humdoidigi hauna officer singi marakta case tauna duna lairakibani hairiba case sa Supreme Court phawa yoroktu kumza English singa taraga mapanda Supreme Court na pramoti MPS officer singbu senior oina laugadabani haina rai takibani swaidi Makasa tharak poina hoyelan pawdigi atopa maruibi ipaw sungmu mayamna thamjage sai taraga mathugi manungda Manipur ingbegi sang khanghong honglakle normal minimum temperature dagi yamna tathan ingle bizoy lashram hoyelan pawdigi maruibi report ama mayamna thamjage tungan maram kya dagi malem pumbagi oina mayuknarak liba climate change ki akanba sapu piraklaba singna ikoi question ma Manipur du yorakpadagi haukiba sai taraga mathugi manungda ayinga sagi khalkham thengna kai tharakpana maram oiraduna haukiba sai singa sida khwaidagi ingba tha sing oiriba January amasum December masagi oina ingpham thokpa normal minimum temperature NMT gi sangdagi khanghongdun ingle masina maram oiraduna Manipur gi miyam thoidok hendongna pikliba angang singa masum sahi yamsilanglaba miyoisingda ka hena ingbagi awaba mayun hale oiragliba phiba musigi matang lamphel pata leiba Indian Council of Agriculture Research ICAR dagi phangba report ki matungina haukiba sai English singa niga taraga ni thoidagi hawraglaba English singa niga kunga ni thoi phawgi sai taraga mathugi manungda khwaidagi ingba tha anigi manungda ama oiriba December state asida oikiba ingbagi sangna kumja English singa niga taraga ni thoigi December kunga mangada normal minimum temperature 5.3 oigadabada Celsius degree 1.4 yawna inki aduga English singa niga taraga humdoidana December taraga treta normal minimum temperature manga oikibada 1.0 inki asumaina Thangnaba sai English singa niga taraga mari dasu December 20 da normal minimum temperature 5 oigadabada 3.0 inki kumza English singa niga taraga mangagi oina December thagi kunga tarukta normal minimum temperature 5.2 sangda ingadaba subnutagi Celsius degree 0.9 yawna inki aduga thangnaba sai English singa niga taraga tarukina December tarada khwaidigi yamna Celsius degree 5.8 yawna inki adubo hairibi numit asida oigadaba ingbigi sangna 7.2 oihi kumza English singa niga taraga taretana December kuntrada normal minimum temperature 3.7 oigadabada masidagi tangkhai ama hengalakladuna 6.3 khaktama inki adubo thangnaba sahi kumza English singa niga taraga nipan ki oina December kunga tareta normal minimum temperature 4.7 oigadabada Celsius degree 3.5 yawna inki loinana kumza English singa niga taraga mapan December thagi khwaidigi ingmi sang thadugi kunga mangada normal minimum temperature 5.3 laigadabada subnatagi 2.5 yawna inki kumza English singa niga kungi oina su December thagi oina thadugi kunga mapara normal minimum temperature 4.5 oigadabada masidagi hantaraga Celsius degree 3.1 yawna inki aduga thangnaba sai English singa niga kunga matugi December kunga nipanana numit asida normal minimum temperature 4.4 ingadabada masidagi hengalaga 6.2 inki normal minimum temperature ki sanga si hauki basai English singa niga kunga ni thoi yawna apun basai taraga mathugi manungda December kunga humdo English singa niga kunga ni thoi desu normal minimum temperature 4.9 oigadabada manga yawna ingduna hauki basai taraga mathugi manungda ahumla khakta normal temperature sangdagi henganhanba ingma mayawna khrabasu ayamba sarukti normal minimum temperature ki ingpham thokpa sangdagi ka hena hanthana ingmagi sang mayawna ki amaramda haukiba sai taraga mathu ishigi manungda khwaidigi ingba thani ki manungda ama oiriba January thagi oinadi kumza English singa niga taraga ni thui goina thadugi kunga mapan normal minimum temperature mangada laigadabada 1.0 yawna inki kumza English singa niga taraga humdagi oina January taraga mathuida normal minimum temperature 4.4 khaktama ingadabada yamna khenaba mongda numit asida Manipur da -0.5 yawna inki kumza English singa niga taraga maridana 1.1 English singa niga taraga mangadana 2.9 English singa niga taraga taruktana 2.6 English singa niga taraga tareta 3.2 English singa niga taraga nipana 2.5 English singa niga taraga mapanda 2.9 English singa niga kunda 3.8 English singa niga kunga mathuida 4.1 English singa niga kunga nithuida 4.9 gi sangda ingkiba loinana saliba anabu sai kumza English singa niga kungo homdoi goina hausik January gi kunga nitu English singa niga kungo homdoi phabi goina khwaidigi ingba thasigi taraga mapan amasung kunna suknatagi Celsius degree 1.7 yawninki hairiba numit asimaktada ingpham thokpa normal minimum temperature gi sangna mathangsina 4.5 amasung 4.8 oigadabani aduga ngasi January kunga nitu de oikiba ingbagi sangna 3.0 ni masimaksu ngasi goina normal minimum temperature gi sangdi 4.1 ne masidagi hanthana inglibani
Haukiba sahi taraga mathuigi manungsida inggadaba normal minimum temperature digi hengana ingba January thagi oina kumja Englishingani kunga mathuigi January amada numisida normal minimum temperature 3.8 oigadabada 4.1 jaun ingkiba khaknatana atai lemhoriba January gi numitsingdadi ingpham thopa sangnagi hantana ingki Manipur sanglaba sahi taraga mathuisida ingasagi khalda ka hena khal kairakpagi report mayuk narakliba sigi mathakta haukiba numit kharani da Tamenglong Senapati Urkhul Chuchangpur None amadi Bisnupur district ki mafam kharadadi paktaknana miyamna untarakpagi khudong sadaba mayungnari oiragliba phibam asida saknairaba environmentalist kharana phongdokhibada phibam asi nomonomi hena suksilakpadona taksilakli maram asina Manipur state asigi miyam maruoina stakeholders singa masum laigana mausagi phibam ngaktuna thamna bonaduna kaithaliba ayinga sagi sanga si thingona ba honadrabadi tungi mirolna amuk hena khudong thibak mayungnaragani haidenisu pawsida phongdorakli atopa pawmana lohongdriba nupa nupi siminaramle tabada yamna nuwaitaba thawdu amoina nungsinajaba nupa nupi ngasi u pambi amada puna thawri yanuna siminaramba thengnare haina police ki mekedi phongdorakli sai kulungi oigadaba nupa nupi ani asi nungsinarabus imung manungi miyoisin ayaba pidabadagi masa matumda sijanaba phirep lawkibo iramba yai swaidi makasa tharapoina naharolgi thawdang poksidigi maruibi i pawsum khangasaraga mayam thamjage drug lalormada saugatpa miyoising phaba satpa police tingna nung tharakre manga phari Thasigi kungi numidang wainamda Ketrigao yungkhaiba maning lekai drug lalormada saugatpa miyoising phanana ba operation satpa Imphal East Police Command amasum Porampat Police Station ki team amada nungna tharakpadagi sauna irang thokre irang adu lakshinana ba honabada police ki maikedi yamlaba tear gas sel kya kapre loinana thawdu odru siena ba miyoy manga combined team duna faraga Porampat Police Station purakhredi thawdu sigi matangna police tagi phonga pawgi matunginadi Thasigi kungi numidang wairam pung marirom tabada Porampat Police Station ki manung sanba Ketrigao yungkhaiba maning lekaida thoibi amasum abir kauba miyeni ki yumda drug sing leire habigi akhanaba pawam phangwadigi Imphal East ki district magistrate yaoba district police asigi additional SP ops case heroes in lusingu tima masang sinduna singnariba yum ani edu operations ataki operation adu thuibi ki yumda leramba nupi ani amasum nupa ama police team adu lakpa ubada cien ki bedigi police na tanaki madura nupi da khongban puthaduna cien mangamdana lehawdagi police na pharaga wong pang satharingai da laikai adugi miyoi khrana police tamna nungna thom thajilakudagi irang adu sauthoraki makatana ahenba forcing mafam aduna thomjinduna irang adu laksinana bhotnaringai da nungna thajilakudagi police ki gypsy MN 01X 1241 akai adu thoki adu makatana police irang adu control torabasu mifami puncha takhidi war on drug ki sarwam ona satakhiba operation adu ayat apan pirakhiba adu ki damakta Porampat Police Station case am register tawduna ngasi numidang pung mapan makai tabada Imphal East ki SPM Pradip ki supervision makhada additional SP ops case heroes amasum additional SP LO Arambam Pramesh anina lusingba Imphal East District Police Command amasum Porampat Police ki team tara mafamadu sangsinduna numida adu police ki thabak thoramda ayat apan pirakhiba miyoi singadu phananaba singnaba yungkhrada sangduna operation sataki operation sathaba horakpada laikai adugi miyoi khrana police tamna nungna thajilakpadagi irang adu sauthoraki police team adugi maikedi irang adu lakshinana bonabada tear gas sel kya kapki loinana irang adu ningthina control tobaga loinana police team aduda nungna tharakpada senaba miyoi manga foikhre pharaba miyoi singadu Ketrigao yungkhaiba makhale kaidigi Muhammad Helauddin Khan sainipuguni thu apakwa Muhammad Herun Ketri awang lekai digi MD Wasim Khan sai kun apok MD Yusuf Ketrigao yungkhaiba makhal lekai digi MD Sayis Khan sai kun thraga manga apok MD Bizet Ketrigao sabal lekai digi MD Rafi sai kun thraga mari apok MD Rahman amasu Ketrigao yungkhaiba makhal lekai digi Abdul Hanal sai kun mari apok lekhidraba apokawi pharaba miyoi singasi gi matak drug lalon mata saugatpaga mari lainana IPC gi makharo and clause 1 2023 Porampat PSUS 147 148 149 353 427 gi makhada FIR ama lokhotuna makhataba investigation chathabaukhre atopa pomna lukhrabi tombisa gi yumna hanjina bom thamjilamgi mayokta androna wakan mifam phamkhre mapurebe laikhidraba matung lukhrabi ama oina thabak sujanom jaduna masa singbu thakliba andro khoibudagi asaibam ongbi tombisagi yumna sakangdaba sing hanjina bom thamjinduna aki akhang pibabu penaba masum yaningdaba phongdoktura androda leba tungan lup kyana sinduna miyam gyoiba wakat mi phamkhre kanana kari manung gidaba bom thamnam libano haib athuba matamda sengdok pirau haina lup singi maikedi gi phongdorakli
mamangna sakangdabasingna andro khoibuda leiba asaibam ongbi tombi masa mapureba leikidraba pisaki yumda bom thamjindun aki akhang nanghalamlaba matungna makatana amuk haukiba janawari 13 ki ayukta anirak suboina yumgi sumang bom mama amuk thamjilam khibagi thagdok pienaba masum yanangdaba phongloktu all andro maira paibi association all andro youth clubs association maira paibi apun maluk andro the eastern scheduled caste student unions andro masum andro panam ningthau maihaubi rol panaloi sangi phamthau singna puna sinduna ngasi andro panam ningthau maihaubi rol panaloi sangi gate wakan phamada phamki yumlakta bom thamjilam yaningde yumlakta bom thamjinbiganu kanana kari manam gidamak bom thamlam libano haiba singdok pira o haibana singba thaba play card kya paiduna phamki bu wakan mi phamadugi matangda all andro youth club association gi president phanjawbam gopendro na hai kanana kari nungai tabadagi bom thamlam libano haiba bom thamjiliba lup aduna singdok piro miam tin mama pham amasum yumda amu hana bom thamjinba tawbigano andro da lariba lup khudimangna bom thamjinbagi thawdo odugi mayokta lei thawdo odubu hainingai leitana piendaba phonglok sariaki ngasi wakan mi phamadugi matangna all andro maira paibi association gi secretary yungkhaibam ongbi lairang tona hai nomagi thabak sujaraga hingjaribi yamna lairabi lukhrabi oina hawkibisai tararomasi nomagi aphang aphangba thabak sujanomjaraga masa singbu thaksaribi asim ongbi tombi masagi yumda bom hanjin thamlibis kanana tawribano haiba singdokpiro tombi sagi maral karino haiba khanganbiyo matungna sumna bom thamjinduna kihanba tawbigano bom thamjinba lup lairaga su singdokpiro uswaiki makasa tharakpuni Eastern Express tagi to report amana Lankhradi Megasandrna leader am oina Lankhrei haiba ngamgadabane irang sakana bo honabana asumba yaroi Johnson elangba Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ki President K Megasandrna Kaksing Police Station sangsinduna satakhiba thawong leader am oina Lankhrabati Lankhrei haiba ngamgadabane madugi mahutta ulai parai tawduna wakat mi phamna singba phamanduna irang sakana bo honaba ona tainaba kaya ngangduna sumba manna bo honaba kanaroi haina BJP Manipur Pradesh ki spokesperson Johnson Salamna phongdorakhi ngasi BJP ki thambal sanglena pangthokpa pawmi singa unaba manda waphamasi phongdokhibani mangna makha taraduna hai MLA Megasandrna Kaksing Police ki ASP commando singdagi drug fogatkibagi thagar wafam thamba chatlubani haibasi aranbadu sumba mananaba phongdorakpasi yamna laibak thibani mangna appreciation tawba sangba oiragadi pawmisingna hangmada thagatpa lakpani hairaga chatkidriba karigino pawmisingna phongdokkiba wafamsing adu sarokna pungkhaya maram sangi maduda drug phabagi thawongu inquiry tawba lakpa phong sariba thawdo oduda psychological press piba war on drug asibu siranana uhonana bahonaba wafam kya ama yauri public leader amana sigum thawong sitangnade aini yabanati MP na FIR paner legal gi thabak lakholagadi legal crossing sathabai MPCC ki President K Megasandra ki mathakta lenga sin ainge thabak lokhotpina basu demand torokli BJP Manipur Pradesh ki BHP media in SARS CHs sidandana su wafam kya thamlatuna hai miyam gi minister N Birena sangsilakni bu war on drug asi lilanati festival nati political popularity tanana basunati Manipur miyam gi amadi national asigidamak tungi pekhaliba tharangamani Congress na anema rajniti tawduna political popularity tanana basataba thawong asi malem gi leba amatara sanadi amadi tawnadi Congress ti liladona khanma mali mina mathau tawringe da haipa sadun sangsiluba sibu MPCC ki presidency kanana advice tawbagi khangningi Congress ki president asi wakal khantaba ngamdaba kaya uba phangi haikenasu pawsida pali losilak poina to papomana malem gi ahanba covid national vaccine in Quebec January 23 launch tawragani malem gi ahanba natunda hapkadaba covid intra national vaccine January 23 launch tawragani Bharat Biotech na sabai in Quebec haina mingthon vaccine makalasi mamangsai gi December thara sijinabi gi ayaba phangkhibani Maulana Azad National Institute of Technology da pangtokpa thoram amada Bharat Biotech company gi chairman Krishna Ilana phungdokhibada company aduna sabu malem gi ahanba national vaccine adu primary dose ani kapa yabi gi ayaba hokhiba thada phangkhibani loinana booster dose amagumna sijinagadabani Central Drugs Standard Control Organization sahi taragani panamadi madugi mathakta leiba miyoi kanglup singdi emergency gi oina sijinabi gi ayaba pirakre malem gi ahanba vaccine makhala du official oina launch tawgadaba du da ngairabani in Quebec haiba vaccine makhaladu sahi taragani panama sumadugi mathakta leiba miyoisina booster dose amagumna thadagadabani leiba asigi state khudimakta hida makhaladu phangalagani loinana central government vaccine adugi mamol lepkhre private hospital vaccination center singna GST plus dose amadu lupa sani panda leiba yagani
vaccine saba Bharat Biotech ta international vaccine dose sing kapna ba Cowin hype website ki kuthangna register tawusi yaragani register tawraba mobile number amadagi login tawga luinana one time password OTP ama tholaklaba matung madu amuk login tawraduna vaccine makhaladu sijinabagi matangna yaba pigani oinana agadaba dose singju khanba yagani haire ni su paus na makatana phongdorakli haujiku nadi mem paus matang silu sinjarage am su mem pun anoba update naminasi